Siemanko.
Pięknie, pięknie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkich bardzo serdecznie na God of War. Co robimy w Helheimie? Nieważne. Witam wszystkich. Dzisiaj kończymy pranie się z Walkiriami. Mam nadzieję, że mi się uda. Gdzie to jest wyjście? Więc siemano, to Wiro, cześć. Fajnie, że jesteś. Od następnego tygodnia już wracają YouTube, wszystko. Zech ogarnął już. Więc jutro 16. Dodasz keczupa. A, co się zmieniło? Jest 8 level, jak coś wiem, że tego nie widzicie, ale jest 8 level tego Kratosa. Jednej rzeczy nie umiem, nie rozumiem, o, że tak powiem. Nie mam maksymalnego... Pozycja 6 siła, czyli ten, bo tutaj mam... A, czy... A, tutaj, ale tutaj nie mam... Ja tam jakiegoś poziomu właśnie brakuje mi i tak dalej, czekaj. A nie, pójdziemy tam do tego. Więc dzisiaj idziemy do 2 Walkirii, które nam zostały, pozostałe i z ostatnią Walkirią będziemy się dzisiaj prać. Więc witam was bardzo serdecznie. No i jademy dzisiaj, nie? Więc kończymy. Dzisiaj, jeżeli się uda, to przyjść dzisiaj, mam nadzieję, że ja, że woda do skutku dzisiaj brać. To skończymy God of War'a i za tydzień, ale w sobotę chyba będzie bardziej. W sobota na pewno ja, bo w niedzielę nie będę mógł. God of War'a Ragnaroka zaczynamy. Idziemy. Chodźcie, zapraszam. Dobra. Nie wiem, coś z bronią jest. Ulepsz. Nie mam jak tego. Zawsze brakowało. Mnie wskrzeszenia. O, kupimy, bo widzę, że nie mam. Cześć Bartok, siemanko, cześć, witam. Best. Jak tam wam minął weekend, bo ja nie wiem jak się nazywa mnie. Odpoczynek, który jak widział w 1902. Zderzenie meteorytów. Ale to było dobre, bo mam. Jeszcze właśnie zrobiłem te dodatkowe w Muspelheimie, żeby dokoksić to. Kratosa, ale ja nie wiem czy to... Ja tego nie chcę. To jest na dużo grupa ludzi. Te meteoryty. To wiem, widzicie? Ja nie chcę. A, to jest obrażenia. No to też jest obszarowe. Po cholery mi to obszar. Good weekend. Good weekend. No dobrze, to się cieszę bardzo. Nie, dobra, idzie. Szczęścia życzę. Dziękuję ci bardzo, Brok, a my lecimy do Midgardu. Te 2 Walkirie będą jako rozgrzewka. Już wiem, że żałuję, że tak to powiedział. No i ostateczne to będzie prawdziwe wyzwanie dzisiaj, więc trzymajcie kciuki. Okej, jadymy. Nie jest dobry pomysł. Głupi pomysł. Nie mam szału zrobionego, ale no co zrobić. I tak, a co ciekawego, mamy jeszcze, czekajcie, zaraz wam pokażę. Jeśli chodzi o nasze cele i ten, to tak, no programatki to wiadomo, tu wysoka rada, czyli pokonaj pozostałe Walkirie i umieść 8 hełmów. I to mam 2 rzeczy zostały. Dodatkowych, rozpalenie paleniska właśnie, 6 z 8 tego jak nie zrobię. Nie zdążyłem wszystkiego zrobić, ale prawie tylko 2 kruny mi zostały. Bo tak reszta z ich zdobył, czyli ukończono. Znajdź wszystkie ołtarze Jotunów, zdobyłeś. Oczy Odyna jest, zabij 51 kruków, mam to.
uwolnił 3 smoki tezek, to uwolnił w międzyczasie oczywiście, poza ten ukryte komnaty, no to wiadomo, ukryte komnaty, jak ma się wszystkie Walkirie, to się znajdzie. A, to są zbójów i tak, i zamknij wszystkie szczeliny, też się udało. Więc mam prawie tak dalej. No nie było 100%, nie było kiedy tego zrobić. Ale zrobiłem i tak dużo. Tak, Zek zrobił dużo. Dobra, ale my nie lecimy tak. Tylko od razu cieszymy do Walkirii. Nie mamy dzisiaj czasu, jadymy. Tu Wiro, pamiętasz, to było tutaj, nie? No to jest ukryta komnata Odyna. Aby przed górze, bo to są dwie Walkirie we hołdach i jedna będzie trudno. Znaczy jedna z tych dwóch oczywiście. Przed ostateczną. Ciekaw Ragnaroka. I lecimy. Chyba będzie mi się zarywało, ale nie bardzo tym razem. Aha, nie, no dobra, dobra. Ale ja pamiętam oczywiście. Nie ma problemu. Dobra, tego nie wiedziałem. Dobra, co jako broń sobie wybierzemy? Nie wiem, nie rozumiem tego. Muszę się rozgrać. W ogóle knefly mi się mylą. Nie umiem nacisnąć. Jak ja to mam nie był nikt? Dobra, już wiem jak. Wiem, że też spartoliłem. Fajnie, fajnie. Ale ja tu słabo gram, sorki. Dasz radę, bracie? Aj, nacisnąłem! Dobra, sorry. Ale nacisnąłem knefel. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Ale mam tak wykokszonego Kratasa, że takie głupie błędy na co mogę... Na takie głupie błędy co mogę pozwolić. No i za pierwszym. Ale ja tu tak słabo zagrałem. Dramat, nie powinien tego wygrać. Dziękuję. Jestem wolna. Ale dlaczego tu tkwiłam? To sprawka twojej królowej. Ale czemu Sigrun miałaby nas uwięzić? Pierwszym razem, Właśnie dziękuję. próbujemy rozwikłać tę zagadkę. Czy wiesz, dlaczego mogłaby się do tego posunąć? Nie.
Bez Walkirii wojownicy polegli w walce nie trafią do Walhali. Helheim wypełni się tysiącami niespokojnych zmarłych, a Jeden, Midgard tak jest. tonie w morzu mściwych dusz. Dziękuję. Nic nie stanowi większej hańby dla Walkirii. Muszę iść. Spróbuję temu zaradzić. Żegnajcie. No, bierzemy i pójdziemy do kolejnej. Bo ta była chyba ta była z łatwiejszych. To widać nawet. Tamta druga była jest gorsza, bo tu jest dużo placu, a tam w następnym nie ma. To Valkyrie nie będzie. Odpowiedź głową. Królowa walczy z Odynem. Uwięziła Walkirię, żeby go rozjuszyć. Sigrun nienawidziła Odyna, to fakt. Ale jej rola, jej święta powinność. Czy naprawdę porzuciłaby je, żeby napsuć mu krwi? Ja w to nie wierzę. A ja tak. Nienawiść zawsze zwycięża. Odnajdźmy królową. Trzeba ją powstrzymać. Wybacz mi, Mir. Ano, nie przejmuj się. Sigrun sama się doigrała. Szkoda, że... No, nie ma się co rozdrabniać. Jak ją znajdziemy? Obawiam się, że nie wiem. Może być wszędzie, w każdym świecie. Znajdziemy ją. Musimy. Przecież wam Cały Midgard na nas liczy. powiedziałem, wam spoilerowałem, gdzie ona będzie. Dobra, idziemy do drugiej Valkyrii. Przepraszam za te spoiler, no ale już, no już no wam nie będę go, bo już kończymy, więc już... Ja tam wam mogę zaspoilerować. Dobra, zobaczymy. Ui! No i to jest trudne, patrzcie jakie to jest mało placu, nie? No dobra, teraz mi się nie uda za pierwszym razem, bo nawet strzału nie mam. Przygotuj się! No ja nie miałem jak tam uciec. Jak ja mam przed tym... Czekaj. No ja, no fajnie, super. Dziołcha. A, fajnie, że ja nie mam... Nawet kamienia wskrzeszenia nie wziąłem, co za... Ale nieprzygotowany wszedłem na tą walkę, przepraszam was. Nie da się przed tym uciec, te. Tutaj jest takim przygotowaniem, miałem iść do Broka i Sindry'ego, musiałem iść. Babka tego, że ślepniesz, no... Sama to nie. Nie, ja tu... Ja tu spartoliłem. Miałem iść po... Zawsze iść po kamień wskrzeszenia jeszcze w porę. Ja jeżdżę. Mi się wyrazi flashbang, ale właśnie flashbang, ja nie wiem co myślę. Odwrócić się nie mogę. Nie wiem Kai, powiem ci, ja mówię, że ja nie wiem co.
2. Dobra. Co podać? O, dawaj mi ten. O. Dobra. Ruszacie w drogę, czy mielecie ozorem? To nie będę miał. No nie mam, ale na tam. Trzeba będzie berserka. Nie wiem. Nie wiem, potem muszę pomyśleć, jak zrobić berserka na ostatnią Valkyrię. Ale jest trudna Valkyria, bo właśnie tam jest mało placu i ja nie wiem jak mam... jak mam unikać właśnie tych flashbangów, co oni to na ciebie. Muszę się zastanowić, bo albo trzeba fest daleko odejść, ale nawet jak tak daleko odszedł i jak tarczę dał to. Trudno, jadę. No i co? No i... Ale czemu tak brzydko mówisz do synka? Ja nie wiem. A, no jasne, gwint. Ale jak? No to się, tego się nie da uniknąć. Nie da się uniknąć tych ciosów tego. Trzymaj się! Jak ja mam to zrobić? Uwaga, ojciec! Kurde, ja się już na... Myślałeś o odwrocie taktycznym? No i co? I co zrobisz? No i jajco, nie? Jajco zrobisz, jajco! Jajco tu zrobiła. Jak ja mam tego uniknąć? Przecież się nie da, tam jest za mało placu. Ja bym musiał szybko lecieć do zadku, ale potem ona leci za tobą. Ciebie rumie. Patrz, że ja nie mam kamienia wskrzeszenia, nie? Zobaczymy. Załóż paskę na oczy, nie? Dobra, ja już się dzięki... No i wykorzystałem wszystkie teraz umiejętności Kratosa. Dobra. Nie zdążyłem. Nie zdążyłem, aj.
Ja nie wiem, czy ten drugi atak. Aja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 j. Dobra. Mogę wziąć... Nie, nie będę marnować. O, jeszcze Wulver. O, może się uda, tego nie spartole pod koniec. Jedna z najcięższych walkiry. No nie! Byłem tak blisko! Bo chciałem kurde. Tu chyba zrobiłem błąd, że włączyłem właśnie tą animację, żeby ten atak zrobić. To trzeba było troszkę uniku, więc... Bo tu jest mało placu, tutaj jest ten mankament. Chyba, że zagrać zachowawczo. Myślę. Ale co ja mam zagrać zachowawczo, jak niektórych ataków nie mogę uniknąć? Albo nie umiem, no pewnie nie umiem. Ale staram się odsuwać. No nic, no próbujemy dalej tak samo, no. Znaczy, no, oczywiście z poprawkami małymi, ale... No nie... No ile razy... No. Dobra, ten jeden to wiem jak już uniknąć. Dobra, już się nauczyłem. Trzymaj się, bracie! No to było głupie! Zbierałem to było głupie! Głupie jak but. Bo zbierałem te żyćka. A, przepraszam. Dobra. Znajdź coś do leczenia! No nie! Znowu tak blisko! Przepraszam. OBS poszedł, no bardzo się... Tak blisko!
Bartok wtedy wiesz, heheszek. Byłem tak blisko, mi nie wyszło to. No bo tam końcówkę. Nie, ja tą końcówkę partolę powiem. Ja tą końcówkę partolę. To jest tylko. Dobra, 3 ataki pod rząd. Dobra, tylko jednego ataku nie miałem obronić się. Kurde, ja na tym krześle już zjeżdżam. A, tu spowolnienie czasu wrzuciłem. O, mam coś takiego. Nie wiem jak się to włącza. Tutaj spartoliłem, ale i tak jest bardzo dobre. Aj, uciekłem. Chyba na proste. Prezes Sparty. No, dobra, dało się. Dobra. Prawie bez kamienia wskrzeszenia by to pokonał, ale no. Nauczyłem się. Dobra. No, pouczyłem się trochę, rozgrzałem się. Jednego ataku tego nie wiedziałem jak mam to obronić. Ni cholera nie wiedziałem jak. Albo uniknąć. Wolność. Gdzie twoja królowa? Królowa? Uwięziła cię. Pozwala zmarłym przyjąć Midgard. To niemożliwe. Ja również nie chciałem w to wierzyć, ale musimy ją znaleźć. Gdzie ona jest? Cóż, nie mam pewności, ale Roxtil a Valkyrs, jeśli Rada Ośmiu powróci, być może odpowie na wezwanie. No, odpowie. Zaraz obejrzycie jak odpowie. Tak wbić do Stana. Żeby da furgo bez okno. Brawo, dziękuję bardzo tobie. Dziękuję wam bardzo. Ale powiem ci, Kratos ma tak pojemność żyć, że on już 8 hełmów, no już tam trochę ten mniej termo, Rada Ośmiu. wsadził tam. Chyba była ostatnia. Zgadza się. No. No to do Ruxtul a Valkyrs. Jak pamiętasz, wejście jest przy 2 posągach wioślarzy na drodze do Dłucha Tamura. A twoja królowa jest silna, tak? Silniejsza niż pozostałe walkirie? Delikatnie mówiąc, bracie.
więc musimy się przygotować. No myśmy to już narychtowani, no już... Już tam ja robiłem full. Nie wiem, jak coś to będziemy zmieniać. Naprawdę, trzymajcie kciuki, bo Józek jej nie pokonał, tej ostatniej. Nie. Ale mamy szał. Mamy już szał aktywowany. No idziemy, nacisnemy. Ojeju. Dobra, mamy 8 Walkirii, jadymy. Jeżeli uda się dzisiaj pokonać tą ostatnią, i królową, no to kończymy gra. Pełny jak ten worek od rzutu browego. Tak, browego, tak, ja, richtig. No, dobre porównanie. Dobre porównanie. Weź tu, chłopie, wleź. Ja to przewrót w przód musiało być oczywiście. I jadymy. A tu jest, ta tyż. Trzy Walkirie trzeba dać. Posłuchamy oczywiście. Widzę, że dźwiękiem wszystko dobrze, nie? Nie jest za głośno. Pogodomy. To nikt inny jak Geirdrifur, zbrojmistrzyni Walhalli. Odpowiadała za uzbrojenie i szkolenie Einherjerów, Czego? armii Odyna na Ragnarok. To przecież dla nich istnieje Walhalla. Einherjerzy czekają w jadalni, bez przerwy ucztując, chlejąc i cudzołożąc ile wlezie. Gdy nastaje Ragnarok, Odyn wzywa ich do służby i walki w swym imieniu. Geirdrifur miała przy nich ręce pełne roboty. Ciekawe. A, mamy dalej. To, moi mili, jest kara. Walkirie z natury są temperamentne, ale kara jest wręcz ucieleśnieniem gwałtownej burzy. Gwałtowna burza. Tak, spokojna i cicha. A potem zrywa się wicher, sprowadzając na świat istną furię. To może być nawet piękne, o ile znajdziesz sobie schronienie. Jej łzy obmywały nasiąknięte krwią pola bitwy. Dzięki. A, oto i Eir, medyczka. Medyczka Walkirii? Dziwne. Tak się składa, że Eir była dość dziwna, bardzo cicha i spokojna. Gdy jej siostrom gotowała się krew, ona była niczym senny ocean. Zasklepiała rany śmiertelnikom i bogom, a nawet pewnemu arcymędrcowi, który przedobrzył z gorzałką i spadł z góry. Nie jestem z tego dumny. Mimir tam był hop. Chyba ostatni hełm dajmy. No i mamy. No, Hildr, pani potyczek. Całkiem nieźle dogadywała się z Odynem. Z Walkiriami zaś nieco gorzej. Większość czasu spędzała tu, w Midgardzie, obserwując właśnie wśród żywych. Od czasu do czasu siejąc ziarno niezgody. Żyła dla niesnasek. Niektórzy mówią, że była ich ucieleśnieniem. Ciekawe, co będzie robić na wolności. No i tutaj jak otworzymy tą szczelinę, to jest... zaczynamy się prać. W skrócie. Ale... wiem, no kamień wskrzeszenia zapomniałem. Sorry. Ale chciałem wam zrobić takie... Już chcę tak budować napięcie. Albo na stopie. Idziemy jeszcze do tego. Kurde, ja tam nie chcę iść. Ja się tam nie chcę perać, słuchajcie. Ja nie chcę, ja tam nie chcę iść. Bo
Nie chcę, ja wiem, ja się będę wnerwiał. Mnie głowa Mimira. Słaba głowa Mimira. Otwarty. No to, ale tu mi brakuje wielki ornament ognia, a powiem wam, żeby zrobić wielki ornament ognia, to trzeba zrobić w Muspelheimie, to by wam się odechciało, nie? Wiecie, trzeba było walczyć ze 6 jakimiś piorunami, z tymi wilkami, żeby ani razu mnie nie drasnęli, a potem na koniec z pożeraczem dusz. No, wspaniała walka. Mi się udało, ale powiem wam, piknie, piknie. Może następnym razem. Mam otwarty. Q plus E muszę nacisnąć. Do gniazd. O Jezu. Przepraszam, myślę, że jeszcze to możemy koksić do fest. Przemianie Q przed sekund daje fortyfikację, która sprawia, że przeciwnicy zostają odrzuceni po następnym skutecznym bloku. Większe obrażenia do mrozu od 25 kumuluje się maksymalnie do 50. Większe odporność obrażenia do ognia. Większe obrażenia ognia. Prędzej to, bo bardziej na. Obrażenia zadawane przez rzut toporem. Nie. Raczej nie będę mi ciepać tego. Bardzo mała szansa na zyskanie przypływu przy otrzymaniu obrażeń. Ja bardziej chyba dał, że to obrażenie. To bym to poprawił. Szanowna Fredkowska, siemka, cześć. Serce Valheimu. Średnia szansa na zwiększenie run. Ale nie, to ona mnie nie zwiększy. Na wierch. Podamy. Tak, ja się już przygotowywuję, wiecie. Na to. Kupujemy. Do roboty. Co tam, jak tam? A, dobrze, właśnie walczymy, bo teraz pokonałem 2 Walkirie. I walczymy z ostatecznym, najgorszym, finalnym bossem tej gry. Dodatkowym oczywiście. I już mam kupa w majtach, nie? Jak ja sobie... Nie chcę. Ja tak nie chcę tam iść. I to zrobić, no ale no trzeba, Fred, no. Musisz być synkiem i trzeba to zrobić, no. Na wojnę to trzeba iść. Tutaj w grze. Jeśli chodzi o tamtą sprawę, No idziemy, no. Idziemy, no. Koniec narzekania, cisnemy. No dobra. Dobra, najpierw muszę, albo, i to jest ta, tam jeszcze, ta, ona miszczo wszystkie te umiejętności tych poprzednich Walkirii. Więc tu jest problem. I trzeba grać chyba bardzo zachowawczo z tego co pamiętam. Ale znając moją technikę walki, to w ogóle się nie przyjmie i to jest Sparta. Dobra, jedziemy, pierwsza próba.
Przepraszam. Jako sesko zatka. Mhm. Ale jak nie leci w ciebie. Nie powiedziała Valhalla, co to jest? Oj, to będzie tak ciężkie. O mój Boziu kochany. A, dobra, to tam się po prostu tego nie dało zrobić. Boziu mój kochany. Patrzcie, ile ja jej zabrałem na razie tego. Patrzcie, ile ja zabrałem na razie jej życia na dole, nie? Polecam bardzo serdecznie. Ale prawie połowa. Słuchajcie, proszę się uzbroić, moi kochani, w dużo cierpliwości. Ponieważ tutaj będzie duże bubu. Tu będziemy dostawać i to mocno. Czekaj, ja mam? Tak, mam cały czas ten szał. Chyba, że ten szał dajemy na fulla, co? Dobrze było. Chyba, że ten szał na fulla jeszcze damy, co? No było jak na pierwszy raz, no było, no ale to wiesz, to mnie zawsze pierwszy raz dobrze wychodzi, potem już jest tak średnio. No, ale co, to może wracamy się i chcemy dać ten pasek szału na fulla, co? Jak przystępujemy? A, spróbujemy z Syros, tak. Cześć, teraz muszę to w głowie poukładać, jak to zrobić? To musiał... No nie tak agresywnie chyba. Chyba. Nie. Zapomniałem o tym. Nie stój w ogniu. Zrobiłem unik. No bo płonę, bo stoję w tym pieruńskim ogniu. A ty mi to partolisz, synek. Trzymaj się! Ja to źle zrobiłem, bo się tam blokowałem też.
Teraz nie wiem jak ja zginę, nie? Jezu, nie potrzebuję się na dziecku. No bo drze mi się tam, Jezus, drze mi się tam pierun. Nie blokować się, Fred. O Jezu, Jezus, po cholerę mi to. Fred, mogę iść pierogi zbierać. No ja, no na bank już bym to obronił. No nie, ale jak ja się blokuję na... Bo po pieruna tam... Jasne. Po jaką cholerę ty tam łazisz, synek? Trzymaj się! Ja sam do siebie gadam, wiecie? Po jaką cholerę ja się w ten wąski czyli w Tusia, bo tu się wpartalą. Albo tam przy tym łańcuchu. Po jaką cholerę, Fred? Zrób tak. 2T i unik. 2T i unik. Obejrzymy. I zrób jeden te uderzenie, ten specjalny. Świetnie. Nic nie widziałem. Kurde, że on uniku nie zrobił. No zrobiłem unik. Zrobiłem unik, no kurde. Biegnę do ciebie! Myślę. Patrzcie jakie błędy robię. Nie wiem, muszę... bo niektóre uniki trzeba robić do tyłu, a niektóre w bok. I tutaj ja to partolę. Bardziej lód. Zrobiłem unik przed tym! Kurde, no nacisnąłem tą spację na bank. No też zrobiłem unik! No, to na maksa chyba zrobimy, no ale wiesz. Ale ona nie mówi Valhalla, to nie jest prawdziwa Valkyria.
To nie jest prawdziwa Walkiria. Ale szał tutaj niewiele daje. Możemy go zrobić, nie? No gdzie ona jest? Gdzie jest moje namierzanie? No gdzie jest moje namierzanie? Ja się pytam. Dobra, tu animacje, tu animacja. No, ja bym musiał chyba... Ja się zastanawiam, czy nie zmienić animację ataków tych pod rząd, żeby one były krótsze. Szał, no nie wiem, nie. Ja tutaj... Zrobimy ten szał na pewno. Ale już widzę okienko, że to można wygrać. Tylko ja muszę być... Co to było? Uważaj, ojcze! Tutaj robię błędy chyba. Już idę! Dobra, widzę gdzie robię błędy. Rusz się! Ja tam na tego chyba szału w ogóle nie wykorzystałem wcześniejszego, co? Bracie, wstawaj, bracie! Nie, to luz. Ja? Nie, bo ja chcę się nauczyć tej pierwszej fazy bez szału, tak żeby unikać tych ataków i nie być taki zachłannym. Jak już nie będę taki fest zachłanny, to wtedy będę mógł te kombosy albo coś już kombinować, jak to dobijać. Te kombosy powinny właśnie najwięcej życia zbijać. Ale najpierw to ja muszę tutaj umieć przetrwać te ataki, a potem dopiero myślę o Fuck of War. Potem dopiero będę myślał o tym, wiecie, o tym, żeby się obronić. Nie wiem, no, przed tym nie wiem jak się daje.
Nie mam jak tego... No jest połowa, nie jest źle. Dla mnie to była mgła, a nie ogień, co ja tam rozumiem. Wszystko dobrze? Wiedziałem, wiedziałem. Tego nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że drugi raz to zrobi te. Tego się nie spodziewałem. Ale widzicie, już jest ten zalążek. No pierwszy raz to na szał i połowa HP poszła. Drugi raz już jest lepiej. Jest lepiej, bo już teraz wiem, co zrobiłem. I tak dalej, więc nie jest źle. Szał, czy jest na full? To szczerze... Dobra, wiemy, jak będzie więcej tam niż połowa, tam albo 3, albo zostanie 1/4, to wtedy będę myślał o tym szale. Jak ja to mam zrobić? No dobra, nie mam pomysłu na tą grę. Nie mam pomysłu jak ja mam ją pokonać, skoro ona mi takie te... Uważaj, ojcze! Ja, no z życi coś takiego wyciągnij. Odczep się od niego! Trzymaj się! Żyjesz! Dobra. Noż ty pierunie. Jak? Aj, ale nacisnąłem. Aj! Nacisnąłem knefel przed tym. No te Valhalla to jest ten. Ajajaj, ale nacisnąłem to. Nacisnąłem ten knefel. Nie?
Ale dobrze, już jest coraz lepiej, słuchajcie. Ja jestem z siebie dumny, jak ja walczę z nią. Mimo wszystko, że przegrywam cały czas, ale jestem dumny, bo jest regres. Ja muszę chyba na stabilnym krześle. Ale no, to jest nie fair. Głupio. Jak ja mam się przed tym obronić? Tym właśnie takim bardzo, że on... No nacisnąłem ten knefel, żeby... Jasne, gwint, ale mnie to irytuje. Te Valhalla w oryginale. Dobrze, że nie mam słuchawek. Przepraszam, że tak krzyczę. Będzie dobrze. Aj. No i co? Nic nie zrobisz. A mam aura niepowstrzymania i dostałem... nie ludzie, co klipować. Dobrze. A nic, no, trzeba próbować. Ja będzie tylko... Ja wiem, że wy to lubicie, ale... Dobra, ja wiem. Właśnie, ona raz skacze, albo raz, albo 3 razy. Po co to zrobiłem? Dobra, z tym jak ona leci na wierzch, ją muszę wziąć i ten... A, dobra, już wiem jak uniknąć tego. Wszystko u ciebie w porządku?
No nie gadaj! Nie gadaj, kurde, w takim momencie mi to zrobiła! O ty grzybie. Dobra, to było fez głupie. Będzie godzina wyżywania się jeszcze. No nie, to jest, no kurde, to trzeba bardzo. No nie, no tutaj nie miałem, no i patrz, i one ci daje tak na dzień dobry. A, no im czasami się gubi te namierzanie. Ale ja nie rozumiem jednej rzeczy. Jak jest ten ogień... Jak jest ten ogień... Jak jest ten ogień, to ona potem daje ten taki... Teraz hop. No właśnie. O, taki zasięg ma. No widzieliście, że zrobiłem unik. Tam trzeba... jak ona skacze, to trzeba tak pół sekundy i później zrobić ten unik. O, i to jest mój szał, świetny. No jak ja mam tego uniknąć? Jak to jest... Nie da rady. Patrz, ale patrzcie jak Józek daleko stał od niej. Józek dostał tym. Dwa ataki, których nie umiem uniknąć. To jest właśnie ten taki mocny z wierchu. To być wtedy daleko. No i jak ona skacze. To jest do nauczenia się, ale kurde to... to trzeba mieć refleks bardzo dobry, a to nie u mnie jak widać to nie idzie. Dobra, GG. Bo, no, GG. To było bez sensu, bo jak chcą Wolveriny, to ona powinna być zajęta i nie atakować mnie. A ona i tak robiła te ataki, co było tu bez sensu w ogóle, więc to tam... No, trzeba mieć farta też na kombinację, jakie ona zrobi. Jeżeli ty używasz jakiejś animacji i ona akurat użyje kontrol tej animacji, to jest w życiu, nie?
Ale jak to spartoi dokładnie. No ja, no one ci... A, masz planować i tak ci szczapy walnie, coś takiego. No i... Dobra. No trzeba być przy rogu wtedy. No ja, ale ja patrzyłem na co innego. Jezus. Jak mi się to dzisiaj uda, to będzie w ogóle hit. Ale ona ci z czapy daje te czerwone tak... Widzisz, że to jest hit. No i co? Ja i co? Jak to jest, że... Jak ona robi taki unik w bok, to ona wtedy co? No i to jest to! To jest to! To jest to. Ona ci z czapy potrafi od razu uderzyć 2 czerwone z rzędu. Nie wiem. Nie wiem. Jakieś porady, coś, pomocy, help. Jakieś refluksje macie przy tym. Nie widziałem tego. Teraz. A, czasem możesz mi takie... Joła. A, patrzcie! Kredą w kominie zapisać, uniknąłem tego. Ale tutaj. Wiedziałem, że mnie zaatakuje, tak? Ale... Teraz.
No nie! Za wcześnie! Za wcześnie! Nie pomogę przy niej, tylko do połowy fabuły go dołączę. A, mnie pomóż. Spoko, dzięki. Znaczy nie, no jak wiecie, to jak patrzycie też na to, jeżeli patrzycie, to jakieś refleksje na tym. Ale tu dostałem. Ale patrzcie, ile już mi się udało zrobić. Ja już po dźwiękach poznaję, jaki ona ma atak powoli. Aj, no dobra, tego nie poznałem, ale patrzcie jaki jest progres. Jaki jest progres. Jestem bardzo z siebie zadowolony, pomimo tego, że już coraz bardziej rozumiem to. Fajnie, ładnie. O, ładnie. Dużo skupienia to wymaga, ale jest ładnie. Jakbym jeszcze wolniej to zagrał, to bym to przyszedł. Jest progres, tak, tak. No ale no ja z takim nastawieniem przyszedłem tutaj, nie? Że ja wiedziałem, że tak będzie, ale zawsze przyjdzie. Zawsze przyjdą te... Nie, bo niektórych... No ale to jest głupie, no to są animacje. Dobra, tutaj. Dobra, nie, tutaj... Dobra, tu koniec, bo... Nie, tu się... tu też źle było, bo byłem przy tej ścianie i źle nacisnąłem. Zamiast unik w lewo, to zagrał w prawo, a to były kamienie... No i ozdech, to... Nie, tutaj ja, tutaj... Znaczy zawsze ja. Ale tutaj, no głupota, tu jest głupoty. Dobra, to zrobimy tak, czekaj, spróbuję tak fest pragmatycznie teraz zagrać. No i jajco, i grać, no i mi się już nie chce grać pragmatycznie. Panie, że to przerywa jej animację. Co to je było? Teraz. Nie, zawsze trochę później, Fred! No. Ile ty się możesz uczyć tych animacji, Fred? Jestem ty, hopie! Wyciągaj wnioski z tego, a nie. Dobra, nie, bo to jest bez szału, nie ma co. Jak jest ten łogień, to nie od razu unik, tylko po pół sekundy, tylko tyle musisz, tak samo jak ona skacze. Tam jest te pół sekundy przerwy. Nie za szybko, Fred, to ma przyspieszenia, ale w miarę regularne tempo i nie... Spokojnie.
Demol, ale... Trzymaj się! Nie fakt, nie, tutaj... Ja to mam problem z tym, że ja... Bo niektóre jej ataki kontrują moje ataki, kiedy ja mam animację ataków. O to mi chodzi. No i na przykład w tym wypadku ona kontrowała wszystko, co ja robiłem. Bo widziałem, poczekałem chwilę, zobaczyłem, czy te Wolveriny, wiecie, jak te wilki jak atakują, no to wiecie, no to ona wtedy nic widzę, że nie robię zaatakowane, więc ja mogę podejść i jeszcze dobić. I Zech podszedł, i jak Zech podszedł, to akurat skoczyła. No i na tym tutaj był... Nie wiem, czy... Ale co ja zrobię tutaj, kur... No i patrzcie! I to jest właśnie o tych animacjach, co gadam. Ja nie zdążę nic zrobić, masz 2 czerwone. Musisz same uniki zrobić. Nie, nie chcę, nie tak. O, dawaj. Kończmy to. Nie no, bez sensu, bez sensu, bez sensu. I teraz, no, tak. Nie, to nie ma sensu. Jak, a właśnie, tego nie umiem, właśnie, jak ona... Powiedzcie mi, jak ona właśnie tak tymi skrzydłami robi ta mgła. Ja mogę to tarczą odbić? To mnie zastanawia, to jest jeszcze jedyny atak, którego nie rozpracowałem tak, że go nie rozumiem po prostu. Ja chcę dziś... Chyba nie skończymy God of War'a. No i co? Jajco, nie? Dostajesz takie coś na dzień dobry. No i co? Ale patrz jakie to jest głupie. Dostajesz takie 2 na dzień dobry. No i co ja mam zrobić? No i haha, podczas animacji... Podczas animacji ona mi akurat łogień na mnie ciepie, no to jest beka. Biegnę do ciebie! Ale 2 razy dała ten silny atak z luftu. Ja chciałem się pójść do tyłu, ona tam jest. No nie! Nie no! Tak się nie robi, no. Jak się nie uda do 20, to przepraszam. Czy też nie wiem za co przepraszam, to jest trudny we. Ale zawsze robi to samo, Fred, naucz się! Naucz się kiedyś czegoś! Teraz. O! A, wywalone mam na nią już. Wiecie, że ona mi szał tak zabiera, jak... Nie umiem tej mgły rozpracować. No i patrz, i ona chciała uderzyć o Zol. To rozumiem. Jam! Ale to było szpetne. Wiecie, że jak... Zaraz wam powiem o co chodzi. Ale to było... No nie, no ja, jeszcze mi toper muszę... Jak ona tamto zrobiła, że skoczyła na mnie. Patrzcie, bo po tej sekwencji ona raz na mnie skacze. Bo jest takie, że jest atak właśnie, ten szybki, że ona się tak obraca i cię atakuje i jest atak z góry, to jest takie te Valhalla czyste.
I ona raz wtedy atakuje, skacze i atakuje. A jest drugi atak, co skacze i atakuje, to jest 3 razy. Sorry, tak wypartole, ale no ten... I tu było to i od razu jeszcze raz był ten skok. To jest po prostu kombinacja po kombinacji ataków wszystkich Valkyrii. I po prostu... Jak ja czasami widzę te połączenia z porównaniem z tym, co ja robię. To serio, to jest beka. To jest beka, jak czasami nie wychodzi, nie? Kurde. No patrz, i zawsze to samo robi na początku. Co? No! Teraz. No i patrzcie, teraz mnie nie zaatakowała potem. Jakie to jest bunbo! O kurde! O kurde! Widzieliście? Ona teraz na przykład jak był ogień, to zawsze właśnie mówiłem o tym po pół sekundy ona atakowała czerwonym. Zrobię unik, teraz tego nie zrobiła. I widzicie, wszystko to co się uczyłem idzie jak krew w piach. Bo to nie ma reguły. Jestem w życiu. No i fog, no nie robi zawsze to samo. No i kurde, ale z życia, nie, ona, wiecie... Nie atakuję go. Dobra. To wiemy co to jest. Ale beka jest z tej walki. No, ale zrobiłem unik, no widzieliście to, no. I nie mówi Valhalla, to jest podrabianiec. Co to było? Wiem, że jeśli chodzi o pasek życia jej, nie... Serio, to jest po prostu żart, co ona robi. A ja ci też to kiedyś powiem, jak będziesz spał. Jak będziesz rano spał do szkoły pójdziesz. Też ci powiem, wstajemy. Ale patrz, jak ja walę z piąchy mu Atreusie, to ty strzelaj do niej, no hopie, właśnie masz... Teraz. Dobrze, No i nie, no tego nie umiem. No i...
Ktoś mi powie, jak ja tam mam obronić? Chyba, że trzeba będzie biegać i cały czas uniki zrobić. Chyba tak. Jak jest mgła, to trzeba biegać i cały czas uniki robić. Tak mi to idzie. Dobra, damy radę mi się. A. No nie patrzyłem w ogóle na ekran, fajnie. Jak mi teraz coś wywali. Dobrze, przerwało jej animację. Nacisnąłem. Zdrowia! Ojcze! Żyjesz! Kurde, przerywanie jej animacji chyba jest kluczowe, wiecie? Teraz patrzę. No nie ma szans, to jest niemożliwe! Automo, zatrzymałem wiadomość ze względu... A. Nie zostawiaj mnie! Już mi gorąco jak ci widzę. Ja rewest. Pomyliłem konta. Okej, dobra. No jak nefle. Pozdrawiam, cześć rewest. No nie powiem jej, nie? Jak to jest, że on się nie obronił? Nie rozumiem tego. Myślę, że jak możliwe przerwać jej animacji, częściej stawiać na atak, bo ona także... Bo ona jest taka, że i tak dostaniesz. No, mniej więcej tak, ale i tak...
To nie jest źle. No naciskam. Wiecie co chciałem zrobić? Sorry. Chciałem właśnie to spowolnienie czasu zrobić, ale nie zadziałało i tu... Myślę... Dobra, teraz mogę już mi gorąco jesteś mi ciężko. No jajco. No i cały misterny plan poszedł. Ale te animacje można przerywać tym Atreusem. Z tego co widzę. O. Ja najczęściej jak jest... Nie da rady tego bronić. Są niektóre animacje, co ona mi przerywa. Wiedziałem, że to zrobi. Nie widzę tego. Bo chciałem lecieć po te zdrowie. Chciałem lecieć po te zdrowie. Dobra, ale mniej więcej... Oj. No, a ja myślę, żeby grać na nią... Ja dalej mam to w głowie, żeby grać na nią ostrożnie. No ale jajco, ostrożnie, jak ona ci zacznie... Jak ja chcę zagrać ostrożnie, to powiem, to ona mi... O, widzicie? To jest to. To jest cyganione pieruństwo. No to jest... Ja, no naprawdę, to jest grube. Kurde, no nie mogę! 2 razy z rzędu to samo zrobiłem unik i jajco. Możesz mnie pocałować w żyć, dziocha. Oj, patrz, no... Nie wyglądasz na
Jasne gwint. Wiem, że niektóre animacje, nawet jak nie działają. No i patrz, ona ci coś, ona ci taki prezent zrobi. Jesteś przy niej i ci zryci walnie czerwony na klata, nie? Jeszcze pozbierałem tam też życia, żeby mi więcej. No i kurde, nie mogę tam. Nie mogę z tą Ferelą. No to mamy niezły klops. Nie skończymy. Myślę. Ja to będę próbował jeszcze. Znaczy, ja chcę jeszcze off-stream to próbować przejść, ale to jest problem, bo to próbowałem przejść jakiegoś trudnego bossa, albo poćwiczyć go off-stream, to go pokonywałem, zawsze. Oj tam, słodko, misiaczki, nie nerwuj się, misiaczki spróbują pobić znów. Dziękuję Rewes za bardzo miłe słówka, powiem ci. Pamiętaj, jutro 7... Pamiętaj, jutro 18. No i tu... No co ty nie powiesz? Ramos. Nie, no na tym to... Dobra. No i co? Dobrze szło. Zabrzyj się. No kurde, a już tak dobrze szło. Kurde, ja muszę na stabilnym krześle. Zmień na broń. O jajco. No i skąd ja miałem wiedzieć, że ona mi coś takiego zrobi? To jest po prostu... Dobrze, hopie, synek.
Uważam to za... Wbrew pozorom to było najlepsze podejście. Dlaczego? Bo obroniłem pierwsze ataki. To się tam zrobiłem. Jeju. No bo dobra, no co, no. Dobrze. Tak, po prostu. O, myślisz, że co, że się nabiorę 8 razy już na to? No jakieś wnioski trzeba wyciągać z tej gry. Dziocha myśli, że co, że jest taki tępy? A. O kurde mol. No nie wierzę, jaki to jest. Jaki to jest niefart. Jaki... No najgorsze te... Najgorsze kombinacje tych wszystkich ataków. No i kurde. Już gorzej być nie może. No gorzej być nie może. O, hopie ten... Bardzo. Wszystko u ciebie w porządku? Nie było szans. Tutaj... Ale użyła kombinacji. To jest taki Jacek przypadek czasami. Co zrobić? Chcieliście coś na miarę Wukonga, to macie. Damn. O Jezus Maria. Jakby dał Valhalla, to by było git, nie? Ale no nie. Skok. Jasny gwint. Ale patrz, jaki to jest grzyb.
Dobrze, można blokować tylko szarże. Chodzi o animację. Nie, nie, ona czasami... Ona czasami... Nie było szans. Patrzcie, ale patrzcie jak dobrze. Teraz dobrze poszło. Byłem za blisko. No tak... Ja mam tyle sprzeczności w głowie, jak ja w to gram. Aj, nacisnąłem. Po co to zrobiłem? Nie wiadomo. Dobra, no i jajco i nie ma. Teraz jej przerwałem tam animację. A, do tyłu, przy takim czymś do tyłu. Jajco, no jak masz to obronić? Nie, no to też możesz jej blokować, jak ona te skrzydła tak rozstawia. Jasny gwint. Tu nie było szans, ale patrzcie, ja bez kamieni mocy mam już połowę. No jest zalecane, żeby miał czas zmaksymalizowany. No dobra, okej, to będzie potem. To zrobię. No tam jest zalecane, żeby w ogóle w puli i tak dalej.
Kurde, ho, ho. Ale patrzcie jak ładnie. Powinno blokować tylko szary, jeśli chodzi o animację. Ok, na początku chodzisz zawsze z pełnym szałem? Nie. Jest zalecane, że będzie właśnie zmaksymalizowany ten szum. No, a jeśli chodzi o uniki, to muszą być dokładne co do centymetra. Że mnie pocieszył, Wiro, ale jest progres. 2 godziny jest progres. Oj, zły moment. Idę jej. Kurde, nie zapomniałem o tym. O tym. O, rzeczywiście szare. Ja tym dostałem? Serio, ja tym dostałem. Wiedziałem, że już to zrobi. A, to zła animacja da, no. Kurde, nie, przepraszam. Mówiłem jak jest w poradniku. Nie, to dobrze, tak zwane perfekcyjne uniki. Ja się domyśliłem to, Wiro, dziękuję bardzo, ale tutaj ten maksymalny szał, to mam połowę tego szału. Tam szał, tutaj tylko ma mi dać dużo zdrowia. Ja go mogę maksymalizować, ale ja chcę się nauczyć. No to jest etap nauki, no, perfekcyjne uniki. No właśnie, są te sekundy, o których mówiłem na początku. O, na przywitanie, tak, nie? Aj. No nie, to było nie fair. Skok. No bo mnie płomień atakuje, kurde, ale pech. To jest najfajniejsza, tak mi się podoba. Kurde. Nie wyglądasz na
A, ona idzie do tyłu, potem idzie czerwony mnie atakuje. Dobra, to... Dawaj te bulwery, bo te bulwery są najlepsze. Ona wtedy nie może nic zrobić, jak ja ją atakuję, patrzcie. Super. No, bulwery na ten. Hop. A, ja myślałem, że jeszcze mam kamień życia. Dobrze, rozumiem. Tutaj hehe. Ale jest coraz lepiej, słuchajcie, jest coraz lepiej. Ja tam jestem zadowolony z dzisiejszej gry. Opa, jej! Kurde, chciałem ten kamień zdrowia wziąć, kurde mol. Ja to spartoliłem. Ale to było żadne teraz. O, ma to znam na pamięć. Ale kurde, ale to było głupie. To było głupie, bo to animacja. Bo on, widzieliście? On nastąpił na kamień, ta na niego w tym momencie skoczyło. Dawaj te Wolverine, misiek, wiem, że jeszcze nie masz gotowych, ale hopie. No nie było szans, ale patrzcie ile to mi zabiera zdrowia. Nie było szans tutaj. Dobra, ostatni raz i kończymy. Zapraszam was we wtorek na Pokemony Dragon Ball. Serdecznie i ruszamy z kanałem ze wszystkich. Od następnego tygodnia. Znaczy od jutra. A, no ja dostajesz takie coś na dzień dobry. Nie, ja mam dosyć wszystkiego. Już mam dosyć.
Hmm. No tu pech z animacjami. Ja nie mogę aż tak, no mówię, tu muszę zachowawczo. Zachowawczo. Zobaczyć cały czas, co ona robi. Tylko czas. Dobra, ale teraz spróbujemy. Nie chce mi się, nie chce. Ojcze, za chwilę zginiesz! Trzymaj się! Nie, ale to jest głupie. Jak ja go dobrze zaczynam tę grę zachowawczo, to albo naciskam Q, czyli tarczę i ta tarcza nie działa, zawsze coś jest nie tak. Najpierw obrona, to jest obrona, atak. Tak to spróbujemy zrobić jeszcze i zaraz kończymy. No ja... Wiedziałem, że się palę, ale kurde no. Znowu. Nie, to... Ostrożnie! No nie, ale to było niemożliwe, żebym ja to przeżył. Oj, jajco. No nie, no kurde. Jeszcze tak cieszyłem, że wyszło mi to. No kurde, chciałem do tego kamienia zdrowia podejść. No no musisz być przy tym kamieniu zdrowia, co? Nie umiesz czeka indziej pójść, ty pierunie. To za obsrane... Jakie głupie to było, jakie to jest głupie. Ale to było głupie. 2 razy do kamienia zdrowia podchodzę i ona mi cały czas przychodzi i ci dziachała tam. Ale to było, wiem, wiem, że trochę przedłużę, ale... Tak, skończyć na progresie, tak wam powiem. Ale byłem wnerwiony teraz, to było... Kurde, no brakowało mi jeszcze jego komentarza. To chyba bolało. No jak ja to miałem zrobić, jak tu jest animacja?
Kurde, no i buff jeszcze taki. Wiedziałem, ale... ale tu zrobiłem unik. Nie było szans, nie było szans. Nie było szans. Będzie dobrze. No ku... Kurde. Dobra, kończymy na dzisiaj. Nie wiedziałem, że jak z tyłu jestem tej Valkyrii, to też atakuje z tej gardy. Czegoś no. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. To było na tyle. Będzie dzisiaj niestety nie będzie afteru po flagach, przepraszam, ale będzie na pewno we wtorek after po flag. Tak się umówimy, dobrze? Tam będzie wszystko opisane, co będzie w następnym tygodniu, więc no dzisiaj jeszcze muszę trochę porobić, bo mamy też gości w domu. Dziękuję wam bardzo wszystkim za to, żeście byli. Następnym razem no, nie będzie Ragnaroka, tylko to. Ale uda się spokojnie. Ja sobie jeszcze trochę poćwiczę. Ale będę nagrywał. Lusto, dobranoc. I zrobimy tak. Ja to będę próbował przejść. Tak czy siak. Ja to będę nagrywał. Jeżeli mi się uda, będę miał to nagrane i puszczę normalnie wam na live to, ok? Żebyście się nie obrazili, no ale nie będziemy tego 3 lata robić. Tak się umawiamy. Dobra, dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć.